Dia di Rincon ta e kulminashon, si mi por bisa bo asina, di un luna kultural ku nos a inisiá for di 30 di mart. El a kuminsá den e área akí ku un aktividat masha bunita mes, kaminda ku e kuater skinanan di Rincon a topa otro, anto ku a sende e antorcha ku nos ta mira patras einan, nos a yam'é sende mecha. Na e momento ei nos a duna inisio na henter e luna kultural di Boneiru. Anto e luna a transkurí ku diferente aktividatnan kultural i ta bayendo, nos a bisa ku a falta seis dia, ta bayendo pa bai kulminá ku e magno evento di 35 aña di selebrashon Dia di Rincon. Dia di Rincon a inisiá 35 aña pasá na 1989. Akinan mi defunto papa aki huntu ku tur su kompañeronan a bini ku e idea van ban krea algu kaminda ku pueblo di Rincon ta uni su mes mas i mas, pero tambe pa trese e parti di nos tradishonnan di pasado, e parti di e folklor, e parti di e e trabounan di pasado, trese nan bèk den presente pa esun ku no konosé siña konosé esaki, pero esun ku a biba e temporada ei tambe pa rebibá e sintimentu di pasado ei i pa nos sigui konservá. Tur loke ku ta di nos, nos identidat. Esei tabata e meta prinsipalmente di Dia di Rincon 35 aña pasá. Anto awe nos ta para i nos ta wak bèk na un selebrashon ku a krese i bira algu ku ta indispensabel den Reino Hulandes. E dia aki lo ta un dia kaminda ku bo ta haña bo ku mainta tempran nos ta inisiá ku e parti di e seremonia di misa. Einan nos ta ban gradisí i tambe pidi pa tur kos kana bon durante henter e dia. Despues bo ta haña bo ku e hisamentu di bandera pariba di misa, kaminda nos ta hisa e bandera gigante di e bario Rincon. Despues nos ta haya e desfile ku ta pasa akinan tambe sigui pa bai Plaza Commerce kaminda e parti protokolar ta tuma lugá ku tur nos invitadonan di den Reino. Einan nos ta hasi inisio di e dia di e 35 selebrashon di Dia di Rincon i despues di esei nos ta ban inisiá ku tur nos tarimanan, nos stagenan ku tin aktividatnan riba nan. Nos tin shete stage pa totalisá esaki. Den henter e bario, anto nos ta yam'é den rondó di Rincon, bo ta haña tur e stagenan ubiká na partinan sentral, anto riba e esenarionan aki bo ta bai haña presentashon di gruponan di baile, demostrashon, deklamashon, nos bandanan krioyo ku ta bastante i tambe tur esnan ku ta bini di nos hermana islanan pa bin presentá tambe. Nos tin diferente gruponan di baile di Kòrsou, di Aruba, nos tin bandanan krioyo di Kòrsou, di Aruba. Pues tur lo haña oportunidat di presentá riba e tarimanan ku lo bai tin den nos bario Rincon. Nos tin pa dos or dje tardi un tremendo actividad, nos ta yam'é Rincon Bibu, ta un teater bibu caminda e bida di Rincon lo keda refleha den e cayanan caminda cu nos ta para akinan. Despues di esey nos ta haya pa cuator dje tardi, no, prome cu esey nos ta haya tres or dje tardi un simadan compaña pa Watapana cu ta un di e grupo crioyonan original cu a mantene e e ritmo crioyo. Anto e simadan lo pasa den caya pa tres or dje tardi, despues cuator dje tardi nos ta haya nos cu e parada di folklor cu ta un parada cu tin mas di mil persona riba pia cu nan trahenan folklor, anto cu ta compaña tambe pa bandanan crioyo y DJ riba ritmo crioyo nan ta pasa den kaya. Despues mas anochi nos a haña nos nuebor, un parada ku nos a yama Parada di Union. Esei ta e momento kaminda henter pueblo ta baila, gosa den union pa sigui asina bai kulminá e dia di Rincon 35 selebrashon. Primordialmente esaki ta nos a yama nan stand, nos a yama nan ramada, pero ta kaminda ku por, paso si bo imaginá bo ta ei fo'i meinta te anochi bo mester di algu di bebe, bo mester di algu di kome, pues e tèntnan aki ta kaminda ku bo kumpra algu pa bo haña keda ku energia pa bo por festehá henter dia, pero tambe tin algun no mashá kaminda hendenan ta pone nan kosnan pa nan sinta disfrutá durante henter e dia. Esei ta tur e hutjesnan, e ramadanan ku nos a pidi pa dòrna nan den un forma kultural, krioyo, usando kosnan di naturalesa. Anto nan ta hasiendo nan bèst poko poko pa krea esei tambe. Mi tin ku agregá aserka ku nos no a yega e dia, falta seis dia mas, anto e seis dianan ku ta binki ainda tin aktividatnan pa kana yega e dia. Manera por ehèmpel awe tardi nos tin simadan di nos grandinan ku ta pasa den kaya di Rincon, nos grandinan no ta keda afó, pa kuator di atardi e simadan ta pasa den kaya. Mañan djoske nos tin un aktividat tambe hopi hopi edukativo. Kaminda nos ta ban durante un ruta e anochi ei, nos ta ban desplegá tur e tradishonnan ku ta tuma lugá, tin nan no ta tumando lugá mas, pero nos ta ban rebibá nan durante un anochi, nos ta yam'é Ruta di Tradishon. Akinan bo por eksperensiá kon ta selebrá un San Juan, un San Pedro, kon sa selebrá barí na fin di aña, kon nos ta konta kuenta bou di luna yen. E man ròndu, dus un aktividat ku mi ta rekomendá tur hende pa partisipá na dje, pasobra lo bo bai siña hopi for di e aktividat aki. E ta kuminsá djaweps pa shetor. Nos tin diferente stòp durante henter anochi i nos ta bin kulminé aki den bisindario ku un bulamentu di kandela pa asina einanan nos demostrá tambe kon esaki sa tuma lugá den pasado. Djabièrnè nos no ta kla ainda, nos ta kana bai poko poko. Nos ta yega na un dia kaminda nos ta bai demostrá den kaya aki na Parada di Garoshi. Hóben, grandi, muchanan tur por partisipá demostrando nan garoshi ku tabata un wega di ántes, anto nan ta usa nan kreatividat pa nan bin pasa den kaya demostrá riba ritmo di músika kon nan a traha nan garoshi pa nos rekordá atrobe e parti aki. Tu ta un wega di antes di pasado. Pará di garoshi ta sali sinkor, ora ke kulminá shetor nos ta start ku den trin. Den trin nos ta yama e manera un happy hour di tur djabièrnè durante luna di aprel. E happy hour aki ta bai tuma lugá na Kurá di Dòri. Aki nan nos tin, nos a yama e den trin aki ABC, debí ku nos tin di Aruba Rincon Boys, di Boneiru nos tin Grupo Eso i di Kòrsou nos tin Den Chikí. Ta tres banda ku lo bai animá e den trin di e anochi aki ku ta dia 26. Ora den trin kaba nos tin e famoso Kings of Krioyo. Tur e hitnan di e músika krioyo lo keda presentá durante un anochi di un fiesta. I ora esei kulminá den kareda di tres or, nos ta kuminsá kuator di marugá ku un juvedam. Juvedam ta bai bai kai te meinta. Dus e dia di 26 aki mester tin hopi resistensia, pasobra ora ku yega meinta nos ta kla ainda. Pasobra nos ta start ku Simadan di Shon Kain den nort di Rincon. Tambe atrobe un aktividat pa rekordá kon sa selebrá Simadan na kas di Shon Kain. Despues di esei, pa dia 28 nos ta ban den Kokorobí pa e aktividat di Topami den Kokorobí. Dia 29 nos tin e famoso parada di skolnan, nos ta yam'é antesala Dia di Rincon. Tur e skolnan ta pasa ku nan trahenan folklor, kompañá riba ritmo krioyo. Nan tambe ta dal nan tur den kaya. I dia 29 pa shetor di anochi nos ta start na e stage na sentro di bario ku un aktividat tambe hopi bunita ku nos a yama Ban topa Dia di Rincon. Akinan nos ta kana ora pa ora pa bai yega 12 or di anochi kaminda ku nos ta habri nos 35 selebrashon en grande. Ante e momento ei nos tin ame algu spesial kaminda nos ta bai duna homenahe na e embahadornan di nos músika krioyo, artistanan ku ta biba pafó di Boneiru, pafó di Rincon, pero a sa di karga ku e músika krioyo. Pues e anochi ei nos ta ban duna rekonosimento na nan tambe i despues nos a kana drenta 30 di aprel ku ta dia di Rincon.